El urutaú, también conocido como ave o pájaro fantasma, posee uno de los camuflajes más sorprendentes del reino animal. ¿Logras verlo? A diferencia de otras aves, el urutaú no hace nidos, por lo que el único huevo que pone lo coloca en la parte superior de un tronco seco partido. Además de su singular apariencia, otra de sus cualidades es su bello canto.